Inama nyakubahwa umushikiranganje wa mbere ahejeje kugirana n'abarongoye abandi mu nzego z'intwaro n'iz'umutekano hano mu gisagara ca Bujumbura yari yitabwe, harimo umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu n'umutekano hamwe n'iterambere ry'amakomine, harimo kandi ba musitanteri, aba chef de zone, abarongoye ama quartier, hamwe rero n'abarongoye abandi mu nzego z'umutekano, nk'uko nari mpeje kubivuga. Intumbero y'iyo nama rero ukaba kwari kurabira hamwe uko ibintu vyifashe mu bijanye n'umutekano mu ma quartier atandukanye hano mu gisagara ca Bujumbura, n'icokorwa kugira ngo umutekano n'amahoro bikomeze gusasagara hano mu gisagara cacu ca Bujumbura. Maze rero kubahereza intumbero, nyakubahwa umushikiranganje wa mbere aheje kubahereza intumbero, yaciye ahereza abitavye iyo nama ijambo kugira ngo bashikirize uko ibintu vyifashe mu turere baherereyemo, bongere kandi batange ivyumviro kucokorwa kugira ngo umutekano ukomeze kubumbatirwa. Baganire bahuza kuko bahanahanye ivyumviro nkuko nari mpeje kubibamenyesha. Baravuga uko ibintu vyifashe, baraca hirya no hino uko umutekano wifashe, baravuga mbere n'ingorane bashobora kuba babona zohava zituma umutekano utabandanya ugenda neza. Baca rero barashikiriza ibi vyiyumviro. Mu vyo rero bashikirije hakaba harimwo gukomeza ya migwi y'inyabune ihuriyemo bose: abenegihugu, abajejwe umutekano, abajejwe ubutungane n'abajejwe intwaro, kugira ngo babandanye bakorana kandi bahanahane amakuru. Abajejwe umutekano bahereze amakuru abajejwe intwaro, abajejwe intwaro bahereze amakuru abajejwe umutekano, kandi hongere habeho guhanahana amakuru kuri nzego zose hamwe n'abenegihugu. Umwenegihugu ashobore gushikiriza akamwubakiye, icyo abona kitagenda neza, aho hose abona atangorane n'imwe kandi atabwoba afise. Abajejwe rero intwaro, na cane cane abajejwe ama quartier, bagasaba kumenya abo barongoye, bakamenya uruja n'uruza mu ma quartier barimwo, gutyo umuntu amenye abo arongoye kandi amenye ico umwe wese ajejwe. Ivyo bigafasha umurongozi wese kuba ashobora kugira ico afashije uwo ajejwe wese, kandi akamenya umuntu wese ico akora. Gutyo na bamwe biyerereza usanga bari mu gisagara ata kintu bakora, ataco bajejwe, canke bagenda bakurikiye ibindi, bafite izindi ntumbero, nabo nyene bakamenyekana mu buryo bworoshe. Ivyo navyo nyene bikava ku buryo indongozi aba ariko arakorana neza nabo ajejwe, abo nabo bakaba atari abandi, ari abenegihugu. Hanyuma kandi ikindi naco bashitse ko nuko umuntu wese yomenya ko umutekano umuraba, umutekano utaraba abapolisi bonyene, umutekano nturaba uwujejwe intwaro wenyene, umutekano nturaba mugenzi wawe wenyene, umutekano urakuraba. Ukanu kuvuga rero ko Umurundi wese, umuntu wese aba mu gisagara ca Bujumbura, ahamarirwa guterera, ahamagarirwa kurikanura kugira ngo ntihagire icoza kiduca mu mwanya w'intoki. Bakaba rero basanze ko hamwe ubumwe bw'Abarundi ari nazo nguvu z'igihugu cacu, vyobandanya neza atangorane, atanumwe ashobora kuzoduca mu ryahumye. Baka rero bashimye cyane uko bakorana kugeza kino gihe, ariko baca basaba ko kongereza inguvu kugira ngo babandanye bakora bakurikije ibihe turimo. Abajejwe intwaro kandi basabwe gutunganya amanama vuba bwango n'abo bajejwe kugira ngo bahanahane ivyiyumviro, bafundikire hamwe icokorwa muri quartier yose kugira ngo umutekano n'amahoro bikomeze gusasagara aho baherereye. Bahanahanye rero ivyiyumviro, baravugana uko bagiye kwigenza kugira ngo ico gikorwa bashobore kukirangura neza kandi bakorera hamwe. Muri iyo nama kandi hasabwe ko abagendesha amamoto, amapikipiki bo kwirinda kurengana uturere batatezwa kurengana, ni ukuvuga ko bokubahiriza aho ama pancarte ari, ntibahashobore kuharengana. Ikindi naco ni uko hano mu gisagara ca Bujumbura basanze haradutse ibintu by'uko usanga hari abantu baguma bariko baranywa imbere y'amasaha y'akazi, abandi ugasanga bari mu nkino zo kwisamaza. mu masaha y'akazi. Ibyo bikaba bikwiriye guhagarara. Ikindi naco, naho inzoga zitabujijwe gucuruzwa mu mabutike, bamenyesheje ko bikizira ko umuntu anywera ku ibutike, kuko ibutike atari akabare. Umuntu ayikeneye arayigura, akayitahana muhira, akayinyweraho. Ibyo nari namaze mbere kubivuga, bigaca bijana n'abantu usanga birirwa baranywa kuva mu gatondo gushika mu ijoro, canke baraba amasinema. Ibyo navyo nyene basabye ko vyohagarara, kuko bisamaza abantu, bikababuza gukora, kandi mbere bikaba bishobora no kubangamira umutekano. Ariko rero n'ibindi babandanije bashira imbere ko abajejwe intwaro, abarongoye amakartier, bamusitanteri, abachefs de zone, bokoranya abo bajejwe kugira ngo bahanahane ivyumviro, umwe wese mu karere arimo, ko ingingo yofatwa hakurikijwe aho baherereye, gutyo umutekano usasagare. Bashira kandi imbere guhanahana amakuru, ntihagire umuntu abona ikitagenda neza ngo acigumane. Bategetse kandi ko umuryango wose utegerezwa kwama ufise igitabo c'ingo bandikamo urutonde rw'ababa mu muryango, n'umushitsi baronse bakamwandika, kandi bakabimenyesha umukuru wa quartier kugira ngo uwo muntu amenyekane uwo ari we. Ivyo bikaba rero bishobora gufasha cane mu bijanye no kumbatira umutekano, kuko bica bifasha kugira ngo ntihagire umuntu aza ngo agende atamenyekanye. Ivyo bagasaba ko bitezwa kubahirizwa.